Para bapak hadirin rahimakumullah, para ibu ingkang kula muliaken, monggo nambah syukur dhateng Allah qauli alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Iki kula sak tulisan. Tak pikir-pikir ya. Perlu direnungi. Peristiwa demi peristiwa tentang bencana. Naik kemutan panjenengan tsunami Aceh niku tanggal piro? Tanggal boh. Nek teng mriki kok niku kula pas king Sumatera teng kene jerone bis. Niku tanggal 6 bulan tahun 12. Kok tahun bulan 12 tahun 2004. Tanggal 6 apa namanya Desember wonten Jogja gempa tahun 2006 tanggal 6 bulan 5. Tasikmalaya Jawa Barat gempa tanggal 6 bulan 6. Salah ya bah aku ya nulis tanggal 6 bulan 6 tahun 2010 jembatan Tenggarong koper-koper itu ada rontok Tenggarong sing nggon maksiat niku juga pada tanggal 6 bulan 9 tahun 2013 gerhana bulan total 26 bulan 5 21. Sing menjadi catatan niku kok sekian banyak kejadian kok ketepaan kok memang sudah direncanakan niku terjadi pada tanggal 26. Terjadi pada tanggal 26. Ada apa dengan tanggal 26? Ya enak tanggal 26, bingung. Ada apa dengan tanggal 26? Yang jelas ya ada tanggal 26. Dan ini kalau kita buka ayat Allah itu wonten juz 26. Juz 26. Niku enten ayat sing nerangno kehancuranipun sebuah negara atau sebuah permukiman. Niku pas nyeritakno kaum Nabi Saleh. Kaum Nabi Saleh niku dilarang melukai unta mukjizat, tapi mergo unta niki ngentek-ngenteki banyu sehingga merasa mereka kehilangan haknya. Maka yang namanya Qudar itu kemudian bersepakat untuk membunuhnya, bersepakat untuk menyembelihnya. Akhirnya oleh Gusti Allah ditekani azab. Azabnya nopo? Walama ra'auhu aridun mustaqbila awdiyatihim qalu hadza aridun mumtiruna. Mereka mengharapkan hujan. Tatkala ada awan yang meneduhi mereka, meneduhi itu ngiyup-ngiyup ya, enek mendung sing ngiyup-ngiyup ndeke, niku ndeke berharap wah iki hujan, senang-senang akan hujan. Akhirnya dijawab oleh Allah, bal wa masta'jaltum. Itulah azab yang kamu minta, yang kamu harap segera datang. Niki asale enten dari ayat iki wonten ayat. Qalu wajitana lita'fikana an alihatina fa'tina bima ta'iduna in kunta minas shadiqin. Ketika diajak beribadah kepada
oleh nabinya. Mereka itu mengatakan, sampean ini akan merubah agama saya, akan membelokkan saya dari berhala saya. Dah, kalau memang itu agamamu benar, datangkan apa yang kamu ancamkan kepada saya. Wong nek goblok dijak barang api malah nantang. Tekakno jeremu enek siksa lho, rasane kaya apa, aku pengen incipi aku siksa. Fa'tina bima ta'iduna, datangkan pada kami sesuatu yang kamu janjikan, ancamkan. Kalau memang kamu benar-benar orang yang benar, orang yang benar dalam perkataan. Qala innamal ilmu indallah, yang tahu tentang datanya azab itu hanyalah Allah. Saya hanya sekedar menyampaikan risalah. Tapi tak delok sampean niku goblok. Ini kata-katane Nabi niku, walakini arakum qauman tajhalun, tapi aku melihat kamu itu kok sebagai orang yang bodoh. Wong dijak penak-penak kok malah nantang. Azab goblok. Jadi nek bener ya salah kono duwe enak. Nek penyanyi itu benar, jadi kamu datangkan, saya minta uang, itu kan enak. Kok malah kon mendatangkan yang diancamkan. Ya akhirnya tenan. Falamma ra'au 'aridu mustaqbila awdiyatihim qalu ma hadza 'aridum mumtiruna bal huwa mastajaltum bi rihun fiha adzabun alim. Itu yang kamu anggap awan yang mendatangkan hujan itu, yaitu azab yang telah kamu minta segerakan azab itu. Di situ ada angin yang mengandung azab. Angin itu sing angin spoi-spoi mengirimkan berita gembira, angin yang bersifat menjadi bencana teng beliau. Ini termasuk jumlah rihun fiha adzabun alim. Tudamiru kulla syai'in bi amri rabbiha. Angin yang lewat itu merusak setiap apa yang dia lalui. Akhirnya si kaum niku wau binasa, tidak terlihat kecuali puing-puing bekas rumah-rumah yang telah hancur, disasak oleh angin yang memang didatangkan oleh Allah. Kadzalika najzil qaumal mujrimin. Demikianlah saya Allah membalas mereka-mereka yang berbuat dosa. Jadi nek tanggal 6 hati-hati. Oke. Terjadi seperti pada tanggal 26 pada tahun-tahun yang walaqad ahlakna ma haulakum minal qura. Benar-benar aku rusak tempat-tempat sekelilingmu, desa-desa sekelilingmu. Ya alhamdulillah, intinya sekelilingmu, bukan kita, tapi kita juga ikut berdukalah pada saudara-saudara kita yang terdampak gunung Semeru, terdampak macam-macam musibah. Ya yang belum dirusak hendaknya bisa menata diri, jangan sampai terkena seperti yang mengena mereka. Wa sarrafnal ayati la'allahum yarji'un. Lan Gusti Allah wis nerangno beberapa ayat agar kita ini menjadi orang yang beneh, orang-orang yang sadar. Allahumma amin. Kalau kemudian kemarin, tanggal berapa kemarin, ya NTT tergoncang oleh gempa 7 skala, 7, skala, 7,4 kali. Tanggal berapa? Hah? So kayak ini. Hari Selasa itu nanti. Hah? 14 atau 12? 12. 12. Dereng butuh ayat itu. Sing liyane dereng butuh ayat dan niku karek maca. 14 12.
ben tak golekane ayate sik ndelik. Lah niku ngene kali niki mang donya niku nggone sing nyumpek-nyumpeki ngoten nggone panggonane sing nyumpek-nyumpeki niki kalih Mbah Yai Husna pun didhawuhi ngaten. Donya iku nggone nyumpek-nyumpeki sembarang nyumpekne kanthi dhuwit ya bae sumpek. Dhuwit ya sumpek kok kurang. La tastaghrib ojo nganggep aneh tumibane pira-pira ruwet, tumibane pira-pira perkara sing nyedhine, tumibane pira-pira perkara sing nyusahne. Matumta bihadidar selama panjenengan masih ada di dunia ini, selama kita masih ada di dunia ini. Jadi ojo mbok anggap aneh, ojo ngumun lek isine donya iki perkara sing nyumpeki. Endi sing gak nyumpeki rumangsaku? Kaya uripe luwak Mas. Luwake wareg ya nangis kuwatir lek wetenge mledos, luwe ya nangis kuwatir lek mati. Dadi serba sumpek. Entuk penggawean ya susah kok wesel awake. Numpuk-numpuk gak dinyangi utange akeh, dinyangi awake jeblok. Kayak enek penggawean lontang landung ya ora menak. Bakul iku gak payu ya ora menak. Larisen sampai gak iso lungguh ya sambat. Tukang kadang untuk pesenan akeh ngono ya bingung. Nek ladeni piye sanggupi kabeh akhire noga anake kadung duwe entek modelne. Dunya kan memang itu karakter itu karakter itu niku yes wit biyen yang ngono kuwi ngoten. Iki awake dhewe niki kongkon ora usah kaget tapi ya panggah kaget kok urip lagi ping bisa niki. Makanya diweni pengalaman kali sing pun dhisik-dhisik niku ya pomone kaget ya gak nemen-nemen lah itu mergo wis diweni pondasi, diweni ancang-ancang. Sudah ada persiapan untuk menerima. Wa nabluukum bil khairi wasyarri fitnah. Pengoten ayat. Jadi Allah itu menguji kita. Yang baik ya bisa jadi fitnah, yang jelek juga jadi fitnah. Diuji duwite akeh ki yo bisa jadi fitnah. Diuji gak duwe duit juga jadi fitnah. Diuji waras iku yo dadi fitnah. Diuji loro iku yo dadi fitnah. Kuwi nek gak disikapi dengan iman dan keyakinan yang ate ngoten niku. Dadi angin supaya ora dadi fitnah niku, supaya gak dadi fitnah niku kedahe kula jenengan melihatnya itu dengan pandangan iman, dengan pandangan keyakinan. Ojo milang-milang aneh tumibaning perkara-perkara sing megelne, nyusahne selama matumta bihadidar selagine awake dhewe sik teng donya niki. Nek wis nang akhirat ya beda susah terus cilaka ya. Cilaka niku wis nang donya ora iso tentrem, nang akhirat tambah ruwet niku innalillahi. Kadung sing cilaka nang akhirat kan ya pol-polan khalidina fiha. Binari khalidina fiha.
Sing kadung bejo alhamdulillah. Selawase. Wis rasa mikir dah ngene terus kok malaikat kok pengangguran itu urusanmu. Enek wong ngomong, "Lah nek wis terus awake dhewe iki alhamdulillah delen nang swarga selama-lamanya." Jumlahe malaikat sing ditugasi selama ini mengantar wahyu, mengatur hujan, mengatur rezeki, Israel pensiun kabeh. Kuwi dudu urusanmu ora teko ngono. Pokoke dinikmati. Alhamdulillah ketika di surga kita berbahagia selama-lamanya. Saiki ora usah mikir ngene yang swarga. Berarti malaikat tak pensiun kabeh kuwi dudu urusanmu. Aku gelem ngrungokne wong pinter-pinter ngomong ngelu kuwatir ngono. Jadi wong saiki pinter-pinter tapi megelne teman-teman. Membuat kocak mengenai kalimat hadis jelas hadis Rasulullah mangkana akhira kalam la ilaha illallah dakhala jannah kok nyimut ngono tok kok swarga lho ngene terus piye lek memahami ngono wong jelas itu hadis Rasul ya alhamdulillah kok bondo la ilaha illallah swarga kok dinyimut-nyimute kan goblok ya alhamdulillah bondo la ilaha illallah walaupun sebelumnya itu belum pernah berbuat ibadah. Terus untuk swarga kok enak men. Ya banyak dienakne karo pangeran nyapa. Ya alhamdulillah. Mane kurang trimo ndek. Nek kurang ngono tok ning swarga iki mane kok kurang trimo. Njaluk kangelan ndek ya. Nek cara aku ya alhamdulillah ora tau salat, ora tau poso, begitu mati kok syahadat subhanallah. Dan dimerdekane neng donya dimerdekane gak kangelan poso, gak kangelan sholat. Terus neng akhirat dimerdekane saka neraka. Lumayan to. Kok maning kok enak men, kok nyimut. Lho ngono ki utek digawe, tapi mboten iman yang dipakai. Semeremut aku nek man. Aku arep bales aku ora duwe akun. Lho mlebu swarga iku ora krana ngamalmu. Ya ta? Ora krana ngamalmu. Sing mlebu neraka ya cara hakikate ya gak krana perbuatan dosa. Ya bi fadli wa adli. Dengan anugerah Allah. Allah mengangkat derajat seseorang itu bukan karena kebaikan orang kepada Allah, tidak, semata-mata itu berangkat dari anugerah Allah Subhanahu wa taala. Jadi ciri-ciri kaya wong kerja. Jadi ciri-ciri kaya wong nyambut gawe. Tapi awake tetep kongkon nglakoni perintahe Gusti Allah. Terus andalane kenugrahane Gusti Allah. Syariat awake dhewe nglakonana perintahe Allah, terus andalane gumantunge marang kenugrahane Gusti Allah. Qul innal fadla biyadillah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Yakhtassu bi rahmati man yasha wallahu dzul fadlil. Ngono ki wis kesah dirungokne. Ngwi cara kete kok ya ra krungu kok. Artine sing artikel-artikel sing teng YouTube ngono kuwi rumangsaku kuwi bertepuk tangan sebelah awake dhewe arep ngengkel ya ora kepethuk wonge. Ya sing pas ngono kuwi kita ndak boleh mengikuti lah. Cara memahami agama itu bukan dengan nalar, bukan dengan akal, tetapi dengan keimanan. Ini panjen pariane ibadah ki dicantolne ning akal yo akeh sing ora masuk. Dicantolne ning akal, maksudnya dipikir secara rasio niku lho enggak masuk, enggak rasio. Tapi dikongkon nglakoni walaupun itu enggak masuk akal genahe. Lah nyapa dikongkon ora masuk akal? Yo Bang, Gusti Allah sing ngakon ngono kuwi ya. Ya artinya kita biar terlihat sejauh mana
kepatuhanmu sebagai hamba. Walaupun diperintah untuk mengerjakan sesuatu yang sifatnya tidak rasio, tidak masuk akal, karena berangkat dari sebuah rasa kehambaan, sebagai hamba diperintah Sang Pencipta, yes, dilakoni wae walaupun gak ketemu di dalam akal kita. Terus amalan sing terkait kali masalah ihram, umroh, haji, nyapa to wong mandak ngantem watu ketikane Mekah. Kok ngenteni teko Mekah ngantemi jurang, atau sekarang bukan jurang lagi, sudah seperti jeding. Jurang wis entek digusuri, gunungnya dipaprasi dadi gawe jurang-jurangan. Lha ngene kongkon ngantemi ping 7 terus maknane piye? Ya pokoke kowe iki dikongkon manut ngono to. Termasuk niki wau Rasulullah mengatakan mengkana akhir kalami la ilaha illallah. Ya kita percaya, alhamdulillah ini spesial. Jagani wong-wong sing ra duwe ngamal. Belas tapi bondo la ilaha illallah masuk surga, alhamdulillah. Tapi jenengan ya aja jagane akhir kalami la ilaha illallah, yen iso muni. Wong wis dilatih ora kena nek pancen ora iso ora diweni muni karo Gusti Allah. Ya waduh pengennya gitu, pengennya husnul khotimah itu tidak harus mengatakan la ilaha illallah, tetapi kalau bisa mengatakan la ilaha illallah, cara bonus ngono mudah ini. Cara bonus ada bonusnya bagi seseorang yang sempat ketika sakaratul maut, yang pada hakikatnya banyak ujian di situ, rintangan, godaan, kondisi yang tidak pernah kita rasakan sebelumnya, terus refleksnya lisan bisa mengatakan la ilaha illallah adalah luar biasa. Luar biasa. Bahwa ini kan nenek sesuatu yang sifatnya mendadak itu kan mesti ada refleks. Refleks gerakan tangan mungkin begini, gerakan kaki mungkin begini, gerakan lisan bisa begini, begitu dan seterusnya, itu seakan tanpa disadari. Refleksi iso muni jenengan kesandung jebret, refleks ini piye? Wis ketara minggu. Kadek sing dionekne rena-rena, ora nek dokare tapi nek jarane. Yo faedah yo, ya itu refleks aja. Nah, ketika sakaratul maut refleksinya kok la ilaha illallah, ya alhamdulillah. Makanya awake dhewe kan belajar atau melatih les. Saya pikir dalam ayat alam naj'allahu 'ainaini wa lisanan wa syafatain, Allah niki mengingatkan datang kula panjenengan sedaya di mana Allah membuatkan kita nikmat yaitu dua mata. Awak kadang-kadang kan tidak merasa kalau ada nikmat yaitu mata, karena selalu dipakai, selalu dirasakan manfaatnya sehingga tidak merasa itu sebagai nikmat, biasa. Makanya perlu diungkit-ungkit karo Gusti Allah ben krasa yen awakmu kuwi sejatine kanggonan nikmat saka ngersane Allah. Makanya dionekne tengene ayat alam naj'allahu ainain, bukankah telah aku jadikan untuk kamu tak gawene mripat loro ben ae ngomong ngene kate angel-angel. Awakmu ora ya tak gawene mata loro to. Alhamdulillah. Mesti jawabannya inggih Gusti ngoten. Nggih alhamdulillah pangeran matur nuwun. Karena kita ditanya ora 12 ae ngono. Awake dhewe kan karena enggak paham, tanya barang jawabannya Allah ae ngono. Alam naj'allahu 'ainaini wa lisanan wa syafataini wa hadainahun najdain. Allah ngono. Wong ditekoki kok yang ngono-ngono muni. Alam naj'allahu ainain, kamu ora tak gawene mripat loro, tak gawene lisan siji.
Ini tak pikir gini, tak pikir bener salah aku belajar mikir. Kenapa Allah menyebut lebih dahulu tentang dua mata? Ya, tafsir jalan lain ya. Kenapa Allah pertama menyebutkan tentang pembuatan untuk kita dua mata, kemudian baru mengatakan lesan? Ini artinya apa? Niki awake dhewe aja kesusu omong nek gumroh. Berarti ruh lihat, analisa, teliti, pikir, direnungi, baru mengatakan komentar atau berpendapat, atau mungkin kemudian menyimpulkan dari hasil analisisnya melalui dari memandang sesuatu. Memandang sesuatu itu tidak sekedar memandang, tapi tentu ingin bagaimana lebih tahu sejauh mana apa yang kita lihat ini mengandung apa dan seterusnya. Makanya gunakan mata sebelum kita berkata. Ora wae nglindu rerung apa wis ngomong. Akhirnya omongnya gak cocok karo kenyataan. Akhirnya nek lakon bahasane juga karo Pak Didik, profesor apa mungkin. Jadi ada kata-kata yang membingungkan masyarakat. Ya kata-kata yang mungkin tidak dipikir. Kalau mudik nggak boleh, kalau pulang kampung boleh. Ini kan ya. Tahu kerumun orang nih. Namun ini kata-kata yang bagaimana? Ya kata-kata yang tidak hasil daripada analisis. Syukur ngomong. Cilokone nek umum dadi pemimpin syukur ngomong niki bahayane nek rakyat. Rakyat kan bingung iki piye to iki? Kalau pulang kampung boleh, kalau mudik lakon ngono ki enek ora. Ya itu makanya awake dhewe ngomong tapi harus didahului dengan memandang, melihat. Ini belajar dari Al-Qur'an, Bapak. Belajar dari Al-Qur'an, bukan dari siapa. Nah, lesan ini hanya satu. Artinya apa? Jangan terlalu banyak ngomong, tapi banyaklah melihat untuk mempelajari. Mata ini dua, lebih banyak daripada lesan. Ini artinya kita lebih banyak melihat, menganalisa, meneliti dan seterusnya, baru kemudian berkata. Lah, lesan ini sendiri juga ada perangkat yang cukup membuat lesan itu tidak bebas berkata, yaitu wasyafatain, lambe loro. Jadi jangan mudah-mudah kita buka lambene awake dhewe niki sebelum ada analisis yang matang. Di lesan gak iso bebas bergerak kalau tidak dibuka bibirnya. Makanya bibir fungsinya sebagai penutup lesan biar gak geladrah. Alhamdulillah, sitok ditutup loro mosok kalah sing loro. Lesan sitok tutupe loro menang ndi mestine. Ya menang sing loro to, pokoke sing loro ki gak buka anu lesane kan ya gak pola. Ini kebijaksanaanipun Allah Subhanahu wa taala. Aja gampang-gampang buka lesane urung jelas, urung tabayun, urung klarifikasi, piye ora sah kesusu ngomong dadakno marah, dadekno fitnah. Hadirin rahimakumullah, terus niki hubungane karo perkara bencana memangnya donya karakternya seperti itu, kita sadarin, dan dalam kondisi apapun kita nggak boleh terlena, tetap ingat dan mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Kejadian yang menyenangkan itu juga sebagai alat untuk kita bisa lebih dekat kepada Allah. Kejadian yang tidak atau yang menyenangkan juga mudah-mudahan itu bisa menjadi suasana kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Intinya kalau jenengan niki digosok nih, digiring supaya kalau jenengan niki lebih banyak merenung tentang akhirat. Karena itu rumah kita yang abadi. Mudah-mudahan Allah melimpahkan anugerah kepada kita sekalian. Allahumma
Madum tapi hadidat kula jenengan dalene nek. Dadi gak usah bingung tapi dihadapi dengan penuh ketawakalan tenggene Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ada harapan ketika di dalam kegelapan itu akan datanglah cahaya. Jadi kalau jenengan pamane di dalam kondisi kapat enak, kondisi kapatin duwe-duwe, ini artinya kita ada harapan. Ada harapan untuk bisa keluar dari sesuatu yang sifatnya tidak menyenangkan. Mosok bengi terus, nah, awake bisa berpikir mudah-mudahan Allah menuntun kita bisa keluar dari kemelut dalam kehidupan ini menuju kepada keberhasilan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahasa dalam sebuah syair ini wa kun alaihi syahura wa kun ala balaihi sabura. Nek dhuwitmu akeh ya ibadahmu sing mendhak akeh. Allahumma amin. Dalam rangka bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nek pas gak duit ta saiki ndongamu ya sing mundhak akeh ora duwe kok gak gelem njaluk. Jadi mangga cukup positif ya. Duwe akeh, badane akeh, awake waras, ini dimanfaatkan iso mundah ibadah ning gone Gusti Allah. Cara biasae salat kurang kuat 2 rakaat ya iso mundah 4 rakaat wong duweke akeh. Nggih. Lah nek pas rapatin duwe-duwe wong dalam kondisi ora rapatin duwe-duwe kok lumuh ibadah kok situmu gak diwe tenan nek gak gelem njaluk. Iso memanfaatkan kondisi apa saja untuk batu loncatan wafirru ilallah. Kita mendekatkan diri tenggene Allah dalam artian ngadah-ngadahne ibadah mahdhah, oke, ibadah ghairu mahdhah, sosial antar kita dan lain sebagainya. Ini semua merupakan bentuk-bentuk ibadah. Jadi wow, pesan yang saya baca tentang tanggal 26 banyak cerita yang menyedihkan. Mugi-mugi tidak terjadi lagi. Allahumma amin. Mau terjadi ya muga-muga wae diparingi selamat. Allahumma amin. Mekaten kira ngapunten al-Fatihah.